Baengh orn oc mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi daaih buangh haic yiem ei fongc oc. Ih hnoi yie duqv maaih ziangh hoc daaih naaiv gaeqv gaanv orqc. Zinh ndaangc yie jangx taux zinh ndaangc faix wuov naaic mbuo oix nongc nyaanh naaic mbuo zuqc mingh gaeqv gaanv orqc. Mv zeiz hnangv naaic naaic ih hnyangx ih hnyangx naaic mbuo mv duqv nyaanh orqc. Zinh ndaangc faix naaic ninh maaih gaeqv gaanv haih duqv nyaanh, hauz gaeqv maaih ndopv wietv ganh gaeng orqc, mbuo cingx daaih duqv nyaanh mingh haaix dorngx orqc. Zinh ndaangc naaic jomc kouv hlo lorz nyaanh naaic lorz mv duqv. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic daaih mangc gaax yie gaeqv gaanv orqc. Ih zanc naaiv mbuo gaeqv daaih mbuo yietc zaqc maaic naaic duqv. Zinh ndaangc naaic mbuo gaeqv daaih mbuo zuqc mingh pui orqc. Pui i jiex hnoi longc bun ninh ganh nyim naaic, bun ninh haih ndortv naaic mbuo zorqv mborqv, mborqv daaih longc mbuo maaih maanc nquaiv orqc. Nquaiv longc cingx daaih duqv maaic. Ih zanc naaiv mv zuqc loh, ih zanc naaiv hec aqv. Mbuo gaeqv gaanv naaiv ninh maaih zuqc orqc, mbuo zuqc nongc nzuqc buo maanc nor. Maaic lui orqc, maiv doic jieqv, zuqc jienv lui. Bangc jienv buo maanc naaic ninh mv gaatv mbuo orqc. Lauh haic mv duqv gaeqv loh, yie mv baac duqv yietc lengh hnyangx aqv loh, mv duqv gaeqv gaanv aqv. Ninh nqoi jienv nangc benx oc. Naaiv mbuo aengx yangh jienv mingh oc, mbuo aengx lorz dorngx gaeqv oc. Naaiv oc, gaanv, gaanv naaic ninh cuotv zuangx gorngv hoc oc. Ni, mba'ndaauh faan yaac cuotv gorngv hoc aqv. Mv deix baac benx nyei lorqc. O, mv bom gaanv nzueic horc, mienh muoz-doic aac, ni, pitv pitv daaih mbuo yietv maeqv maeqv daaih. Mbuo zorqv guaan daaih loz, ni, mbuo butv yietc diuh. Mv deix naaiv ninh nqoi nongx mbuo. Naaiv ninh bitv hec mbuo mv zuqc gaeqv ninh normh cuotv ninh. Naaiv diuh diuh, o, nzueic horc. Naaiv cou nyei lorqc. Gaanv naaiv gaeqv baac loz mbuo dorh mingh pui i jiex hnoi orqc, mbuo aengx dorh mingh mborqv bun ninh nyim naaiv cuotv nzengc loz mbuo dorh daaih jieqv benx gaanv orqc. Nzueic horc. Naaiv kuh mborqv horc, nanv jienv yietc nanv yietc nanv nyei. Gaanv naaiv nor mbuo nongc zoux gaanv orqc, kuotv ndau orqc. Hnangv naaiv mbuo zoux gaanv naaiv mbuo mv zuqc gaeqv camv orqc, mbuo gaeqv deix baav hnangv ninh mv baac gaux zoux orqc. Hnangv naaic yie dorh gaanv mingh pui ndaangc oc. Mbuo daaih mangc gaax i ziex hnoi ninh benx mborqv hnangv haaix nor oc. Gaanv naaiv mbuo hnangv naaiv pui oc. Ni, pui nor mbuo hnangv naaiv pui oc, hietv i buo biei norm. Gorngv mbuo gaeqv daaih bun, gorngv mbuo gaeqv daaih maaic nor mv zuqc pui aqv, mv zuqc mborqv orqc. Naaiv zoux gaanv naaic mbuo zuqc pui zuqc mborqv cuotv nyim nzengc orqc. Hnangv naaiv, naaiv janx daaih nongc nzengc aqv.